Dokola hampulo kola. Titu. E wajak nai sta tang da. Wa naithokma se naigede tipu ta phuljak. Titu. Yang naisidi yang yang photo bogona. Pukjagwi tongkho, tamjani motokjak tongkho. Titu titu tipu ta phuljak. Londi, agwi londa. Bwrwi hinkhe se londi, chwla hinkhe londa. He da? Tetu. Khitung bo waisano. Lori mang tong bini. Tatu. Nwng bwswk torkha, ani bwswk yar sai khna rwgadi. Bwswk yar wngkha nwng, Tetu. Londa kotorma. Narikra tok phulwi se hai mwnamwi tonjak nai nini. Omo se motom jagwi phulwi rwo. Abo khai bai khe. Kiya kiya khe him tongkho. Hai, hai, biyang thangkho. Ei, ni kamchwlwi kok tongkha, kamchwlwi thik khainai di. Biyang thanai ba? Thangya, ni ko Tetu ni logo logi nang tongnai ta. Tipu ta phujak. Ai talang de, olo khe yang yang thanai si. Ding di Tetu hwnwi. Maling maling sini ta thango. Tabuk hwnkha hinkhe bag rapna nai tongo, bai rapnai ta kaisa khe to rabwi si tongkha, mane complete wngna nai tongkha ta bo buduk rapkha hinkhe no paikha. Hinkhe nong nang phunuknai bo tabuk amo hinkhe orange colour bai white colour ramani tei kotai kisa hinkhe paisinai nana chakha comment khai sadi. Hinkhe norokno ulo buduk rok rabwi paikha hinkhe next video o kaham khe phunukgano tini video hwnkha hinkhe umswk ramani simi no wngnai ta buduk rok tini pura phunuknani hwnkha khe video bo kolok wngwi thangnai bwla aboni bagwi tini paiya bwla khwna rok se painai omo bag aboni bagwi eko omo bo aro ramani rajak odek modek ta hwnkhe tabuk bo tei kaisa blue bai white colour. Eko rapna phungkha ba haino ulta pulta tongbaikha ta kwbangma wngwi. Hwnkhe o bag hwnkhe to nanani eko bo hamjak sukha mane bo baino rap rwkha ta. Hwnkhe ekdom naithokjagwi eko naharwi mwnwi suru suru wngwi tongkha. Hwnkhe norok bo jodi rapnani muchungwi tongkha hwnkhe sadi ano norok je hamjakmani colour sakha khe abo hai kheno rabwi rwnai ta norokno. Hwnkhe eko paikha tei kisa hwnkhe paisinai omo wngkha paithakni. O je wngkha kosom moso bono bising bisingo khe swgwi tongo ta. Hwnkhe Bible rok dajaknai church rogo thang phuru kwlwk sasa belai kotor hwnkhe tang asa hasa hamjakya omo swk chikon hwnkhe no hamjak sugo ta. Tabuk hwnkha hwnkhe o bag no ulta philwi khibinkha ta, thaising hwnkhe ulta khlai se bisingo dai tong bwlangkha ta, soi soi khe yango ulta philwi karikha ta, hwnkhe nongno phunukgani do, naidi bwswk naithok wngkha pura cute wngsukha, ekdom sok sok naithok sukha pura bachaui tongo siringsa khe, hwnkhe naithok sukha ebra haino hwnkhe buduk thepakha hwnkhe tei naithoknai hai ba buduk thepaya hwnkhe se norok bujiya hai wngwi tongo, bomo hai wngwi tongo, mo bwswk naithok saiman hwnkhe norok no next video o khe buduk thepaui yakui kaham khe phunuk sinai ta. Hwnkhe teibo kwbangma rapjaknai tongo, buduk rok paijak tongo. Hwnkhe omono tabuk nuknai eko phataro twlangwi teiha kaham khe phunuknai hinwi yang phataro twi hikhe ta ang bo. No naithok asa. Buduk rwkha hwnkhe tei naithok sinai ta. Ma kongrai tongkha. Aram se sago bai be. Twi botol kaisa sago yango. Sati bo sago. Naithok kha. Mai kisil thangbai khe naha, mai kisil thangbai kha. O, mun tongkha bole, nong mai mun tongkha le. Ni ama no raphai din sai than dati. Mai mun tongkha. Chini bo mai mun. Ruwa kwrwi je ruwa. Ruwa sajagan yang phadi. Balting tormani. Oh my God. Tardi. Nwng ata thokjak? Thogo ang baba seri chao. Ba seri chao. Bukhuk dare, bukhuk tar. Bukhuk tardi to. Bukhuk tardi oro khe abo chakhai kheng na si to. Yang ta phaidi, jabra. Oro tong di koro, oro phaidi. Ei oro tong do. Amang hwnkhe arom di do. Ba, mai na haini bebak wng thangma khe la ha. Mai kisa thangma khe hano. Buko, a bosoi se chaya. Oro pechi dara kha. Tei sidi. Tamo chilip sak talangya bo. Tei sidi. Kwkhwrwi kheno chai kwlwng thangkha. Omo khe chini thalik eko naidi pura mandar se chai sibaikha baksa, hwnkhe tani khibkha ta tini babu bai kwnwi omo se buini ayang kwlai sio hwnkhe ba ayang ni se tani ya koi khe rwkaui ma tonglai sio hilikmani hilikmani bwtang bo aswk khe kolokma ekdom omo thalik ekdom bwtang kolok jat si bwthai bo ebe kotor kotor ta. Hingkhe omono mandar tei bwsa khibainai tanya hinkhe ba hingkhe tini tani khibkha ta. Hingkhe waisibano tabuk khe chwng jono khaksa romwi twlangwi thang tonglaikha ta nogo twlangwi tonwi risinai ta. Tei tolani hingkha hingkhe phatisa thangbai se ma gwnang thangbaikha.